Where's M? Small letter M. Kamay. Mm-hmm. Diin. Wow. Next. N. N. Where's letter N? Kabaluhiya. Wow. Oh, next. Oh. Where's letter O? Big and small. Very good. Next P. P. And this. Next. Q. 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 All. R. Diin all. Fine. Wala all mo. Kaya wala kaya butang all. Para R. Oh, payitaan. Oh. Actually. Diin. Okay. Last one. What? May S pa. S. Diin S. Ang taas. Oh my God. What? Oh my God. Wala S mo. Ara. Wala. Perfect. Find ang S. Yes. Uy, di na. Ito daw. Ay na, ano. Last one na lang git. Ito daw. Eh, payita ah. Ay, yan mo na isa-isa. Hindi ng S. Slowly. S. Again. Dito sa babaw. Start to. Papaw, mama. Wala kaya butang S. Ara mo. Wala. Ang tawag la. Start di blow sa babaw. Wala. Look bala sa babaw. S ne? No. S ne? No. Tere? No. Tere? Yes. Eh. I'm sorry. Sorry. That. Finish. Very good na lang. Here you go.